гӀиллакхех хьалхардерг хьахдо-кх: من طلاقة الوجه, велакъежна хилар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-дийццара: хьайн бусалба вешина дуьхьал кхетча, велакъажар. И сагӀа ду. И суннат дара-кх. СагӀа ду. Ойла е, сагӀа ду. А сагӀа? ХӀинца дийцур дац вай хьалха вахьа. ХӀинца хан яц. Цуьнан дозалла, и муха Ӏамал ю, веллачо уггар чӀогӀа сатуьйсур долуш йолу Ӏамал и хилар, и деха дӀаду. А хӀотта а хьуна, хьо велакъежича, ял ю хьуна аьллехьара, тоьаш дацара хьуна иза, масала. ХӀинца хьуна хьо велакъажарх ял ю хьуна Дала язош аьлча, хьуна цуьнан дагахь балам хир барий, кӀезиг ю иза, эр дарий цхьаммо? Велакъежа ял ю, гӀуллакх ма ду иза. Эр дацара масала, а хӀокхахь ял ю ца боху, мелхо сагӀа ду. А сагӀан дозалла, дӀавала йиш яц вай дийца. И гена дӀаду. ХӀокху кепара АллахӀа дина хьуна хӀара, Ӏамал йина хьуна иза. А вуьшта аьлча, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат ду иза. ТӀаккха. Амма и цхьадолу адам чӀогӀа пис ду-кх и шен юьхь тӀера, и чӀор дӀасадахийтина, и велакъажар. Хьажа юкъа шад хӀоттийна, моьттур ду хьуна, дуьне даьккхина араваьлла ву я дуьне даккха вуьйцуш ву иза. Цхьа адамаш дууш вампир ю иза, я цуьнан бат эчигах йина ю, йийла дӀаса ца яхалуш, хӀун ду, тӀаьхьа ца кхуьу. Иза дац ислам динан гӀиллакх, я элчан гӀиллакх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ислам динан гӀиллакх велакъажар. Адам велакъежна ву. Ша куьг, шен хаттар долуш велакъежна. Хала дарий хьуна, Адам? И ву ас далийна долу масалш цу тӀе далийна дара. ХӀинца и нахана, и шовгал хьан жуъ шад гӀоттийна, ши куьг дӀасадахийтина, иштта чу гӀертар, и чӀогӀа стаг хилар, и ду моьтту иза. Я цуьнах чӀогӀалла дац. Масала, иштта чӀогӀалла хуьлуш делахь, жхьал цкъа а дела ца ло. Лой? Цицка а ца делало цкъа а. Тхан жӀаьлин дело. Хьагай цӀан, къамш ши жӀаьла ца дийца вай, ши жӀаьла дийца. Кхуза жӀаьлеш дийца. Вела ца веллера аьлла чӀогӀа хуьлуш вац иза. И хьан ларам хилар хӀинца, масала, цхьаволчунна, цхьа вайна юкъахь олуш ма дац цхьа, вел-вел дӀахьаьжча оьгӀаз бовла кийча бохуш вай. Бац. Пайхамар царна варий цхьа оьгӀаз ваьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар царна ларам муха бара нехан? Асхьабаш дуьйцуш. Валлахи, ахь элча вийча, аьлча сиратехь ца деара вайна? Ахь элча вийча асхьабо, пайхамар кхелхинчул тӀаьхьа, табиӀичун къамел деш. Элча вийча ахь шега аьлча, валлахи, хуур дац шена вийца. Ва муха вийца хуур дац аьлча? Цуьнан юкъахь лелла лелла, цуьнан хьалхара са ца кхоош лелла волу, хьуна муха вара юьхь тӀера цӀоцкъам иштта дара, цуьнан бат иштта дара, цуьнан маж иштта, балдаш иштта, аьлла вийцур вацара шега. А хӀунда? Цуьнца болчу лараман, цуьнан сайн бӀаьрг бузош юьхь тӀе хьаьжна вац. Оццул чӀогӀа ларам бара. А и элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даимана велакъежна бен шен асхьабаш дуьхьал кхеташ вацара. ТӀаккха кхин верг, дӀавала, иштта хала дац иза, делахь тахана чӀогӀа баланехь ву, чӀогӀа тахана даккхий гӀуллакхаш, корта дӀабахана вара со, ойла еш бацара тахана чӀогӀа дӀаваьхьна гӀуллакхаш, ампалш чӀогӀа къаьхьа де дара сан. И хьуна доккха хеташ волу, хьо вац, и ша волу хьуна воккха хеташ волу. И ша верг хьо Ӏалечу мила ву хьо иза? Дуьненан паччахь, я къоман паччахь, я мила дарж ду хьоьга ахь дерг? Я маса доьзал болуш, цхьаъ хала ларош, ца ларош цхьа доьзал. А элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийс доьзал болуш. Куьйгалхо, паччахь, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дерриге адам хьо жинана цхьаьна. Адамашка, жинашка ваийтина. Адамийн хьолана, жинийн хьолана сагатдан дезаш. Волу элча, и даиман велавелла вара. Хьоьгахь ампалш хиларе, хьоьгахь халонаш хиларе, баланаш хиларе вай, хьоьгара дӀадаккха дезаш долу хӀума дац иза. Хьо чӀогӀа стаг хиларе, хьо сий долуш стаг хиларе, хьоьгара дӀадаккха дезаш хӀума дац иза. Я ахь и лелийча хьан юкъара нах хьоьца оьгӀаз болуш, хьан ларам дӀаболуш долу хӀума дац иза. Мелхо элчан суннат ду иза, гӀиллакх а ду, ислам динан гӀиллакх ду иза. Иза тӀаккха хьайн бусалба вешан дуьхьала Хьоьга ши куьг вовшах детташ, голаш тӀе куьйгаш детташ, этӀа ма ца баха. Вела къажа баха. Вела къежчхьана кхочуш ду и суннат. ХӀара важа кепара долу вилар дуй, и ду нийса, и хьан ларам нахана юкъара дӀабоккхуш дерг, хьан дог дакъош дерг, нахана хьо цхьа жима гойтуш дерг, хьо цхьа воккха вара хьо, хӀара хӀума ахь даллалц. ХӀинца хьо жима гойтуш дерг, и хӀума даллалц бохург, и хӀума хьоьгахь доза йиш яц бохург дац. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, меттигаш бу дегара елла, элча велавелира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен кхелаш гучуяллалц. ЧӀогӀа велуш меттиг самукъа долуш, нисъелла. Амма хьан Ӏадат и хилар дуй, цу хӀумано дог дакъадо, цу хӀумано наха бӀаьргера хьо вожа а во, цу хӀумано хьоьца болу нехан ларам лаха а бо. Цхьа Ӏадат хьан и хилар, массарна а хьалха, я массо а меттехь, дӀааьллачу хӀуманна тӀехь этӀар. Бохуш дерг декъа вела къажар. Иза элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат ду. Цо хӀара вай дийцинарг дерриге дохош дац. ТӀаккха и вела къажар, и бусулба, муьлхха бусулба вежаршца хьо дуьхьал кхетачу хенахь, муьлхха бусулбачаьрца царна хьан хила дезаш дерг ду иза. Хьоьгахь бала буй, хьоьгахь сингаттам, хьан ампалш, хьан некъаш, гӀуллакхаш, белхаш, массеран ду уьш. Хьаьлчул чӀогӀа дара уьш муьлхха дерг дуьстахь, хьан хала дӀатекхош цхьа доьзал бен бац, масала, мел дукха хилча, элчан ийс бара уьш. Хьо цхьа, хьайн цхьа балха меттиге, цхьа хӀокхара аццар ду ахь дуьйцуш. А элча дин пачхьалкх гӀуллакх вара дӀакхетадо, дӀатекхош. А хьайн цхьа белхалошций, хьайн накъошций нисделларг дуьйцу. А элча дерриг умматаца, дерриг умматан ваийтина. Мелхо адамашца хилла цхьа жинаш дерг цхьана дӀатакхо дезаш вара. Амма тӀаккха дуьхьал кхаьччун вела къежина хилар иза. ТӀаккха хӀара суннат дуккха наха лардеш суннат ду. Лар ца дарехь, ледарлонаш юкъара елахь а, амма дуккха хьолашкахь лардеш долу суннат ду, делахь а уггар коьртачигахь лар а ца деш. И хӀун ду? Шен накъосташна дуьхьал кхаьчча вала а велла ву иза. Шен цхьа ца вевзачунна дуьхьал кхаьчча маьждиг чохь цхьамма салам делча вала а велла ву иза, къажа а къежна ву иза. Амма шен доьзална юкъа воьдучу хенахь, хӀинца хьаьжа юкъара цхьа хьостамаш царна дӀакъевлинчу санна шад хӀоттийна чувоьдуш ву иза шен доьзале. Хьо нахаца царна лело дезаш долу хьан гӀиллакх, хьайн доьзалехь, хьайн деза-ненаца, йиша-вешица, хьо кхин шозза сов лело, кхин иттуза сов, кхин бӀозза сов лело дезаш ву хьо иза. Нахаца чул а ледара хила дезаш дац хьо, нахаца мел ву и вай до кхечхьана олуш долу, чуьра дуьйна ара хьакха беза нуй. Хьо чуьра дуьйна дӀа хила дезаш ду хьан иза. Хьан чохь и хила а хила, арахь хьан и ца хилча, тӀаккха мелла кхеталур вара хьо. Амма хьан арахь да долуш, хьан чохь ца хилар ву, хӀокхо дерриге доху. ХӀара мунепакъаллам дац теша? Телла шу дара те хьан хьал? ХӀун ду те кхузахь хьо? Я нахах кхоьруш волуш, нахана къезаш, и ду те хьоьгахь дерг? Я чохь кхоьруш волуш, и чохь хьо цхьа чӀогӀа стаг ву моттийта гӀерташ, царна вела къежина гайта ца ваьхьаш ду теша иза? Иштта тала дезаш ду. Хьайгахь хьал иштта дала. Мел хӀун хила дезаш дерг, муьлхха а гӀиллакхе агӀо вай йийцича, муьлхха а нахаца, адамашца юкъахь ларъян езаш йолу агӀо вай йийцича, уггар чӀогӀа, уггар хьалха, уггар коьрта ахь лардан дезаш хьайн чуьра дуьйна да, уггар уллера берш хьуна цаьрца уггар чӀогӀа а долуш. Да-нана, уггар чӀогӀа. Да-нана, хьо юьхь дуьхьал вела къежнийн бен цкъа а хила дезаш дац иза. Хьаьжа юкъа шад хӀоттийна, ахь нахана хӀоттийна балахь, хӀокхарна оьгӀазвахана вацахь, хӀинца хьаьжа юкъа шад хӀоттийна ца воьду да-нана долчу. Я цаьршинна хьалха хӀотта ца бой доцу хьан оьгӀазвахийтинера, со бала, хьо оьгӀаз хьан вахийта. Суна хьалха, ас хӀун дина? Я ден-ненан хьакъ мичахь ду? Иштта, кхидӀа, йиша-вешица, хьайн доьзалца, хӀусамдеца, хӀусамненаца хила дезаш долу суннат, лардан дезаш долу суннат ду иза. Нахаца лардеш, шен чохь лар ца деш, хӀора шеконе гӀуллакх ду тӀаккха, иштта хилча. Мелхо, и муьлхха долуш долу гӀиллакх, уггар хьалха, хьайн уггар уллерчарна тӀера дӀадоло дезаш. Вай догахь, ма-дийццара, сагӀа уггар деза меттиг мичахь ю ахь далар? Хьайн уггар уллерчарна далар. Хьайн уггар, хӀинца хьайн гергарчарна далар. ХӀинца хьайн гергара дукха ма бай. Аса гергарчарна юкъахь, масала, хьан ваша, хьан шича, хьан мехча хьан лаьтташ. Хьуна уггар уллера мила ву? ТӀаккха хьан вашана ахь далар, и уггар деза ду. Цул тӀаьхьа шича, цул тӀаьхьа ву мехча. Кхетий, тӀаккха гӀиллакх леладар аьлча иза ду. Уггар чӀогӀа хьан вешаца, цул тӀаьхьа шича, цул тӀаьхьа мехча, цул тӀаьхьа арахь ву. Иштта хьан доьзал, хӀусамнана, хӀусамда, да-нана, иштта схьа ду иза. А вайн юкъахь лелаш дерг дукха хьолахь нисса бӀостанехьа ду. Арахь ду и гӀиллакхаш, и кӀеда-мерзалла, и вала-велла хилар, велкъажар, и шадерриге дуккха а меттигашкахь, ледарлонаш юкъахь хилахь а, арахь дуккха а лардо иза. Ма шен доьзале кхаьчча, шен чохь дац-кх иза. Доьзалехь собар делаш. Иза мел сиха волуш валахь, мелла цхьана хӀуманца чувоьлла волуш хуьлийла иза, цхьана балхаца волуш хуьлийла иза. Иштта валахь а, уллера накъост ву, хьайна хьажа хӀара хӀокхахь хӀун ду цхьаъ шига хаьттича, хӀун до стаг? Хьожа. Хьожа. Цхьа наггахь гуттар шен цхьа оьхьаза волчун цхьа мелла веза вешта дош ала цхьа наггахь нисло иштта. Уьш дукха хьолахь хьожа. А шен чохь а? Шен чохь цхьа наггахь хьажа хьожа. А кхидӀа ма, бегӀийтталгӀа чуьра. Виц со сайн гӀуллакх деш ву, юха ма гӀерта, собар. ДӀадовла. Вайн девзаш дерг дац иза иштта. Иштта бен кхин доза ца девзаш дерг. Цундела хила дезаш дерг нис бӀостанехьа дерг ду. Хила дезаш дерг хьайн чохь хӀара хила ма-деззара а долуш, арахь хьо вуьшта варий, тӀаккха цхьа жимма арахь хила а ма дац церан. Амма арахь хьо лардеш волуш, чохь лардеш ца хилча, хӀокху дерг цхьа гуттар кхин хӀуманна шеконаш йогӀу. Мунепкъал ду, я кхин ду, важа ду, вай хӀинца дийцина долу масалаш. И санна долу хӀуманаш дуй, цхьаболчу Ӏеламнаха, цунна шен бухера ният цу тӀехь хилийчхьана, кхачо ю олу. Ша бух ният дархьа, бух цунна хӀоттийна ахь, иштта сайн ницкъ ма кхоччу, я лардийр ду ас, и велкъажар суннат ца бусалба вешан дуьхьал кхетча даимана аьлла. Цу тӀера Ӏеммо хьо, цу тӀера схьаэцна ду-кх ахь цу суннат тӀера. Цу тӀера кхидӀа дӀалелош ду-кх ахь иза. Иза цу тӀера схьаэцна, цу тӀера Ӏемма хьо ца хиллехь, хӀинца кхидӀа цу тӀера дӀанисдо-кх ахь иза. Иштта лелор ду аса. Иштта цхьаболчу Ӏеламнаха и кхачо лору цхьа хӀара санна долчу хӀуманашкахь. Вуьшта-м дуьззина дерг я хьуна кхачо йолуш дерг а, муьлхха а деш долчу хӀумангахь хьайн ният кхолладалийтар. А цу юкъахь хьоьга ният, масала, декъа цхьа велавалар суннат кхочушдина ца Ӏаш, хьоьга кхин а ял ма яккхало. БогӀу генара бӀаьрг ма кхетта, масала, маьждиг чу вогӀуш ву хьо, хьайн чу волуш хьан ният, масийтта ният кхоллало-кх хьан. Сайн бусалба вежаршна велакъежар ву, тӀаккха велакъежина царна цхьа жиммал церан самукъадаккха, царна иштта цхьа сингаттаме, со сингаттаме хилла, хьанга уьш сингаттаме боьлхий, и ца хилийта, я уьш сингаттаме балахь вела хьаьжна, масала. ХӀора дийнахь, масала, хӀуста, хӀора дийнахь, хӀора эц хьолехь хила дезаш дуй иза ният? Ага. Иза, масала, чу вогӀуш хенахь кхузахь, маьждиге воьдуш, сайн бусалба вежаршна велакъежар ву со аьлла, иза и ният дара-кх хьан. Иза хьо вела массо а къежа, ю калдала дешам дац хьан иза. Хьо маьждигехь, хьо кхунна велла, вукхунна велла, цу юкъахь ву хьо, хьалавахь.